Kibago tigera nkibago takwirira abantu babo. Injege ndonda tebya abantu bami. Chibesa chikoyana nohaga ni chibesa cheito. Muntu tayo kuru chibesa chikuru mu bukoye abwende kolendera mukahe na abana bahe atoe. Chibesa chikuru ebuga ni chibesa cheito. Ndagete ko pongeza omuguzi yonde bwe. Okobwati ase chibesa chichiko karaki. Chigotoka. Chibesa tigachichiche. Lakini omanyenga chibesa echi igogo chiegwa elindo chekonchoka. Ogende maminja ye kauli yomugusi. Asoka ndanyale ko nyoya bagusinka lingaki chibesa ne cheito kalie. Lakini momanyenge segi nere busyo. Nase chinga kiechi onye ntoko nyara ko bamo. Ndoli ko chikonyora kende gyonsi. Egesa kugite ko yikaenda ko severekana. Aseigo ondebwensi nara mbakora mukutano galia Camel Park. Chibesa nchana ne tugalia. Emikutano ende yonsi ebangire nande. Aso mugusi akoegwa chibesa. Waimo kichibesa chibanga bagenda na chiro chinka chibesa ne chiabo njiribesa chiao chamo nande sipiasa ya siasa tebwati mangana. Lakini toinyore twachairo twasekereirwe twachongerirwe 1000 elibo 2000 okoegwa tebaise koba chanzo chokogenda gukora betrayal ase kauli yomugusi buna bamuire buna mogo kwana buna banasiasa ingana yomakobere yengenjo sana twaroche esa matanga ensemo ya nyaribari abashinono barenge elinde tokaranga osuma na inchi igagotote ba Barongo nero yone bononye muntu gocha gopinga bosego kwane genteke yao kubakiri Barongo kwadose tayari na manya naki mokoti tanjiti Barongo bunango tenena gukwana igonkugero ndoroche go okongusana no botutukano mo shimiwa o nyaribari chatia gasoka abantu bari bagasoka no kugerana gotare ngo kuyasa matanga asumo gusina kyora kwanire genteke ganga itineti siasa neti bese Matiang'i gosenki kebono tukonya kongusana na kolento bosoko asabage Waswahili wanasema siku ya kufa kwa nyani miti yote kuteleza. Egento kiabeire bono sahi nkeringa gusi onde bwensi okorekana ore against endugu yaito Matiang'i nguchiare konyora resistance kwa sabananchi inyora omujumbo machoke chache asa matangare ngali sengera nera mangana ngabuna na arakoraki omuika kete osoiro mugusi omuiko yo gote bimo gusinga bono na lindi na kebakendi gyons na into bono to kuire getongeke ekemo bono matangari ngento kiabeto omujumbo olia igamanyite ngeground ye komabera boko bono guikarenge kugura abantu ukarenge kugura abantu atangani abantu nere elinde kere ground ye korekana nga Matiang'i nere alakana na koreteki na bwata abantu siasa okugura abantu nkororo but at the end of the day ekeroko repinto binga buna biri buna bono omujumbo ria imugeta aka sokya abantu korwa samata egento keri komwagache egento keri egochiko mosareria because bono no nyuire tabantu bali na baete 1300 kero mo ichiria baete chinke bono gaki 200 ne ligo lirisa ine liranyale kogera to betray ekosi yomogusi no choe 1500 bose oe 1100 bona kagete mekutano ya busi ego chiko ko yana na chiba no choe 1100 1100 neza inega haki ocho kabisa ocho obetray ya manyinga. Okay, totara irana sekerengeria kipagende gore tsigetiga ekero kurigere riboniga general tu bono gusibina wate brenga kibaibu 200 500 oyonko gorari na no yo nere natete kogora boniga ekero kurigere siasa tia bosyo sengenjo siasa ne chibese timaitinga average chibese ka kwa tumete 2022 ase chiba yani se campaign. Why do you want me to say that? Okay, what? Na giwa wala gi
gotimotwa umeshima Barongo next noroti bono tibesa bna chigotara noroti bna mwako ndi bakomo akikura o bono bere maiso tata itikora inoti rinde kati tikora igwiri etingebo si bono 2027 torotinga mwako elections ko too expensive even for yourselves ya tigangote ekero montangiru gobe muna bono rutangiruka togane tibesa como rusio ya yego chikoba feri nande chibese chibago takumura aba Kenya bache bali chibese chimono lakini omwali oyo no chunyore ngaki nkigekogera otakaete nkigekogera ogochandika kuira abane sukuru ninkigekogera kogenda nyagitali kwaganya chi system chisinyete ninkigekogera mo president otebire boni outpatient mbosa mokenya tali wakani ugende na ate kero tu amusugumire por levo wani bakane bo fo na toikaranze taiga igate betoko ko weni gumbosa egento kerekie kene ngeringa ki korugono gochibosio eserikali neche kore bitebingi neche reduce pakali golio mugati lakini bon egere go reduce golio mugati enjara itira abantu what is the use chibesa chirocho eserikali neche umore lakini digangote siasa tesigeti besa na huko chade chibese chichao chonsipi okumuntu ruchibese chipichiere omwali oyo red card okay so iduntu dokumenti what will happen mo ndogetinga ngo chimoromenta chipate tijogo sera okura totagete okurira abantu nkoringa ki engaki chibese chino chimokorenterwa yaikire na ndo nyege kunyarekana tigaba Kenya bange kohebu 200 kero mondo tigaegu between 2,000 na 5,000 tore musaja kikenya ga what trillions chichi meza chinga muri icho oranyare ko aka aba Kenya bonds lingana linde igoro empowerment ngwambo igoro empowerment njena kani tindi corrente empowerment kiagara timbwati musimamo noko tatwara musimamo kwane nesengenjo naro lekana telito ko Matiang'i how to be a country Korogosi Stadium. Nkwebolia. Oyo minto my party leader Raila Odinga. Chikura osokuligire libogere chikura. Chonsi arentrete William Ruto. Na onyo toko nyora constituency ya ete William Ruto chikura chingabuna e constituency ya machoke burabu ya ete William Ruto. Igai karansete. Ebinte bire monwa. Inchebono nkinkobera judged aminto egento nkurwanirira aba machoge nga nabarabu bahe kukende gyons no ine empowerment yitigechiche batuko igegramba ete chikura lakini barente chipigipigi chiparato kwato machoge nchirimbe most of them chirichikia nabuto korundi chipigipigi chichaba korenta as a constituency barente chitinga bituma abantu mbasi negete ende bituma bomanyiga mtosimegete bituma but korenta chi helicopter ikomi motumie chi milioni ikomi moche korenta kwa omongina 64 shillings ngaiboneza ya 64 mwaru sete mwaru che TV ya no citizen era ya 64 bob esa bantaba ebyombe byonse no ine chipigipigi chirichi wako chibicha mogote na gali mwako ne chipigipigi echo wate bono gato tenina ali 200 meters away epigipigi ya on korente woro Munogo tena gali 200 meters away serikali ya beki rugali kwa teru ya kijana enda ka. Igonti ndiko ikaka. Eti state house jo sinje geteka. Jaje mbere isatu. Bono ncheti kabande tere empowerment yeyo. Kiagara ndo chenga basi nyiru 40 magenda. Lakini bagote bito kwati musimamo. Bono chora musimamo lakini ndetero kwatu tebringa na ore eseti Matiang'i. Ndora as a broad based lakini ntomanyete kende nkelikorwa. Nande ntole maega yomo sike Fred Matiang'i nande ntole na imani nga onye nyasaye obegete omuntu na mbeyamo Matiang'i ero sigete nyasaye Matiang'i oyiro getaba gaka Matiang'i ogotegera abantu ere nyasaye namuti since beto jamyo kire bantara ira nende kemo yoka omo shima Barongo komo chiwolinga igoko bwate nayo yomo asibali bakubwatera Matiang'i rinde oetere trochibona Matiang'i rakanga nanti nayo yomo bukwe agiri ese Matiang'i rinde oetere lakini development ya hotel gokwana ingaki orate bekyo aki nchake goko record ya nega ya development to wichana igore ese Matiang'i sogochora gose gore Matiang'i sengi chiwevu
Aki, Njenomo engineer, mechanical engineer. I studied at the University of Nairobi. Njenimbo had 15 years of experience starting businesses, running businesses. Njenomo ntumbata akili timao. Yani karen kwati Matiang'i, iko tinkole tige ndo iko runa SWOT analysis. Timbigire ti strengths chai, weaknesses chai, na binto binde iko royaye. Matiang'i, Amintaba Kenya gete ba mwanjire senginchu, ye record ya begete in the country. Matiang'i is a person who calls it black or white, no gray areas. Omuntu mosomo bunanje kerengo kwati Matiang'i igo meaning aki. Omuntu Matiang'i nakoletaki. Na isaine okonyara kogambira abananchi. Nebirengere bya byonse ati pasi. Bono igoro ya magendero yaba machoke. Ndagete ko just a simple brief. Ichinsitete cyatire akego Amangana yo gutarira Matiang'i. No. Abananchi babo machoke borabu, they have capacity yo determine for themselves. Ozomo jumbo abo kolera magendero ostarakora. We have electrified machoke borabu. We have done infrastructural projects. Chisukuru esukuru entangani ye tile imehabo machoke borabu. Is courtesy ya Constituency Development Fund Committee ya machoke borabu under my stewardship. So Renda Antobale na Matiang'i, they are the most Antobale very competent. I don't know what we could have done for our people. Anyendi yanya lekanetenge keki abananchi wako serikali na intuntu wabate a share of it. Because to acquire a lot of development with the little CDF funds to go ahead. Okay. Tigambua terega bwa sakwanire that genuinely abatumbe bali batali kubwati na gusasi maruto. Bali turasema Matiang'i. We have done so well with the very little resources to konyora. Totally cover favored by this government. That is indeed very true. Again tokende. Umuntu okoro kubarongo tebire gento kya muimuga that we have analyzed Matiang'i. He has demonstrated in the past tuna no muntu okoregas when he was in the Ministry of Interior, Ministry of Information, Ministry of Education. That is why we are rallying behind Matiang'i. Onde puensi ogocha next narrative we na bia etogo hanya segotia Matiang'i oino muntu ore weak ase okorengereri. Ase ngencho into we have done our part. Naende onde puensi okoigo korente story eyo no muntu ore weak otagete ogotumeka no mwana siasa go so mwana siasa ogotema gukurwania erinde ateme korente story na abantu bari batarakora magendero Matiang'i batererete intutari buna abachumbe bari babaruroche batare gukora kende batarire gotia Raila. That is not what we are doing. Mheshimiwa Kibagendi inumo korekana muri ase Matiang'i gosemo bwato chinguru ase Mheshimiwa Matiang'i ndo bomanenga mwatangira abantu bande babasogosora